version, design, garment na dressmaking guse obosoni bwechianga nebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara chimashine echekerero nebindebinge nkwegeliye bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeliye bare igore pedicure, manicure, barbering, braiding, plating na yande amange ICT aigano institute eye ebwate computer nebintu ebinge byokwegelia ICT gwetania skuru ndi yonse era sorgongoroiga asa malieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu monne ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi asa abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cy'obufundi byamo boigon kwegelia bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegelia igoriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo bwate aborokia bwate obumanyi bebirengo bikoromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute niki kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi omogwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ongaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300 Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Gitwebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction. Imagaroba engi mwanchumu ligereria andonsi asole ekero choregire chinsa inye chabono magoroba ekero ngokoletera ekeunga chinsa inye buna toya sangiriri koru chinsa mo au elio tokomanye buna abeire kagwateka isaranso ike elio tokoletera onsi ayagendrete gokolekana koru chinsa mo au kolende nyuma tutarakoletera ayonsi enegatia yalitwa kwaleganirie ase chinsa inye. Omwana Eunice gakina basirere tengo gakinda manyeti nkorangeri gukorweke ngumunga gakia bantu mbarire roche batatu gakia moyo nyange sengenjari bodeti ngatigangira abana bakigende sukuru omusubati oyomo korwa isincha tombe gokwa amona abana baye babere maiga yogotebekana kunywa esumu kero muntu ikire gaiga obwate kesikere nidi
naende obwate omwana esukuru form 4 and form 3 nkobategerera tole naende nkobakora tole mune babwente gokorerwa emeroberio yokwenanwa gw'echibasari meye kaunti ya Kisii kugenderera ase chibunge cha Nyaribari ase eng'encho ya obokong'u tobwate ase enka yaito lakini rende Nyasaye nomuya otwancheire twabaire togokonya omweshima enkoteba mbuya nande mbuya omworoki bwa esukuru y'aborokia ya Kenyenya konyora ogosirwa elio agenderere amo na masomo aye. Karibu mwanchumo ligereria nigo togochaka chinsa inye kurwa ase kaunti ya Nyamira amono roboti rwogoichania ase abamenyi ebekenyorogia isincha ekegotoka imeye location gosemiye sub location ya Kiogutwa ebunge ya Kitutu Masaba imeye kaunti ya Nyamira ababoka emambi elitukulia lero na kumerana negekore ekigetari ekia Botambe aya maega yomusubati oyomo ogukagirwa kunywa esumu ere amona abana baye babere egento kerera amakweli yabo batatu omusubati oyu aserieta Eunice Omwega nigo litukulia lero nigo litukulia igoro asabeta abana baye kurwa asa baibuli elio achikubaira esukuru kurendeta cheti kuirana oikabuna atoka gaikiranetie egekore ekyo nabo igogasiritie obogima bwaye amona abana baye abanyanyimbo kurwa ase getaseni kiamanga nigo baikirana asayo na kuyeira emibere yu ya batatu wika ase nkendu ya Nyangena ase bono abanyakenyoro babeire bakubulirwa bakwanire emechandeli bagwetera nate baimukia ebitambukiro binga bunebyo byokwerusia obomoyo Fatgad Gisemba norobotyorwo nigo abamenyi bekenyoro kia inzicha kegotoka esa location ya Kiogutwa location ya Tombe ebunge ya Kitutu Masaba baboka emambia ya rero na kumera egekorwa kyogoichania abwase omosubati asereta Eunice Omwega amo na abana baye babere banyorekana kubasiretie amagimabo ase yakagirwa buna nigo ababekerete esumu abana baye nero manyene koyenywa Yetangoro kuchose bimora umugaka no mwega omwana oyozira Eunice nayo anega kina abana baye gaki omwana Eunice gaki nabazirete ngo gaki ndamanyeti nkorangeri gukorweke ngumunga gaki abantu mbarire roche batatu gaki omoyo nyange senge ari bodeti ngadigangira abana bakigende suku ngamanya no mugaka oyo mwaka nezimi agenda mwirira abana chikoire suku akimanya kungando chabwa kure temete gaki abagambi ketembe gaki kire abantu bozi gaki more gaki monko ye omwana ni bwato njane omenyerta magiogo gaki gate otanywe magiogo taikora gaki koreng'ana no muibori onyagusira Eunice aserieta Lawrence Omwega nigo atumanya buna nyagusira nigo ritukoria igoro achete asenga yabo na akaboria abaibori baye bamwe abana baye erio ache kubasabira ribaga esukuru eng'ana abaibori abaiga baitabiranete korende egesiekebe tibachieti koirana goika asenga eyo goikira buna barabwo baumirana nekiranyeke ekeroro atwara muna nachigo charanyara rwini chikago timba kuchimate na abana nachusiria abana timba kana bari kuchimate ono tamanyise bagenda kutega chitenda gachonye cha kuira bana mutume tene sukuru ari kumira kuchimate chachiko kabuga sa ingina nga ari se bare ko soma masakarari ko chukuru sa to kubara tre sukuru sa kitara sa bamba naona kitu jinga ile kaira na bonda sana mbaka mtankara wana mbo tukunavo kabimone kuna tokorara kama kamina kaya kama na kaya kama timu wala ati kutabata bese bakorara anyara na kama karo kubwatekana na makweri buna ayaiga nigo abanyakenyoro ensemo yabo babwatukire obosemia guchasonde bwensi ore nekerengererio gyokwerusia obomoyo buna nerebuya ritang'ani kuraria chinchira ching'ao nyuma bataraira igetambukiro buna ekeiga
Chebana baseminda kwani ko chia soba kamukuno ko yekara ko abai. Botara ko kwene batari ngani liyo nyobo ko ko ikaransu kwa kwani. Abantu bakonyurengere. Okoiga na ukogosaba kuyamatiye abo banyorire amakweri y'abantu batatu. Mwana yo minto nganya samo konye. Aremererie singincho mwana ona aringe bwoye. Bono tatigangu kumya eyo mugako ya namuira mocheri. Lakini tatigeti mwana onde. Abana baye bayira bonse. Bono tukono kwibulia semya yitonga ki. Omwana oyo. Acha iru gusega alia atatiga mwana onde. Ono ngitora atebega kigatembe mwana gwekenyoro weitire asenjari gututukana abana bae bono ntugune kenyoro litanga ni twa kaporo kase family nabo gokuba engora ya bene kubatayimwa bali mumbuta gera se family kubuga mono twaro gusabanga asengeje gente kigia kirase kenyoro tano keralinde twasabanga nyasaye tubuga tisimanda tokone kubuga mono serikali eramboro boko kwa ya asengeje serikali yakoro wanje kwa abanyanyimbo kurwasegeta seni kiamanga nigo baikirana asayaiga na koira emebere yabaiga batatu goika asengendu ya nyangena chingaki obutuki bwachakiwe kubwatikana na mabe ayaiga yinko reporter getembe kuraiga nsicha ejegotoke meye wodi ya manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Fatgad Gisemba Mbiamono Fatgad Gisemba asogotwariganiria orobotyuruo omokonyi bw'omugavana bwe county ya Kisii Omusike Elijah Obebo nigo abagakora omurubirio obwokwenana chibasari ase chibunge cha Nyaribari chache nabo igo Nyaribari Masaba egetambukiro abamenyi bechinseme echo baba bakogokera muno ekero balenge gukwana chinga kecho nigo Omusike Elijah Obebo atebabuna mbachikoene kibuna kera omoro kiwa nkonyorale basari ase omurubirio yo elikoene kibuna ngosirware ase amasoma yeno nyinabo nigo boigo abagakwenekeria abamenyi bechinsemecho muna nigo chibasari echo kirachikwenanwa ase obwasioku Daniel Ontiri norobotyuruo Umuroberio bokwenanwa w'echibasari chi county nigo soarero litukolinde asaba amenyi kurwase bunge ye Nyaribari chache na Nyaribari Masaba besokya gokonyeka kurwase obuyobo muruberio ragwa n'omukonyi bw'omugavana we county ya Kisii Omusike Elijah Obebo gokwana chinga kecho Obebo nigaenekire buna omuruberio nigogenderete gokoreka asinchira yobone nobwasioku nondetayo oratugwe magega onyerioka oichoretie fomo yibune bwenerete yongotebanga sofa kunemerebe ya serikali ere under Paul Simbarati sofa kerege ntombu ya kere koma kutoleshwanga kero muntu ikire gaiga ubwate kesi kere nidi naende ubwate mwana school form 4 and form 3 ko bategerera tole naende ko bakora tole mune bwana to babanta ko kolerwa abantu baitu bwate bulemeru obonge patikolera se chinka moroje na ambi medibi bitu bya ko kora byabo no tibiri buya no anga sinchiri buya lakini rende so far ekero geke go to mugabara Paul Simbarati ko batole nkenke etoko washingichiri busana okwana chinga kecho niko boigo hakwanira omuroberio bwokwenana chibasari chingabune chiga gocha saborokigwa be grade ge10 gochakira omutinyo gocha kubakonya boigo kogendereria amasomo abo boikerenu abana ba grade 10 basoire school lakini baragora gosoa e process yo gosoa negenderete until ya rekege ntogetereme na to aronga ngitoko kora next igomba je baegwe omutinyo gocha abagirete kurwase wode ya Kisii Central mubaro monene bwa boibuli nigoenekigwa abalenge nogosemerio konge na korengana no MCA wensemeiga Omusike Monyenye Yoge ekirenga kiabe kenene no gukinde birengo byechisemi gento gyoka turakire county government yaitongambia mono gwetera sura ibwaye igabana yito Paul Simbarati yesto so 2022 obo maene abantu baito bafaidikire amo ne fasari mono seito Kisii Central ward iga ukanyora litanga ni milioni 3 eliya kabiri tukanyora milioni 5 eliya gatatu tukanyora milioni 5 abana bose bibanyorira asikibese ikyo kikorukwa milioni 13
abana banyoriko bari 3837. Chinga kiechecho boigo abamenyi bewodi ebeno imeye bonge ya Nyaribari chache ase kaunti ya Kisii niko boigo besoke asobonge ase kirenge kyo nesegeto yarugwa asaborokigwa gokoromokia nainde nogote abantu baito baichori chifomu bia ekera bairu ekogera nabakwagwe fomu nando itaichiri tibia naborabe tonyora chibesecho kwa iru atsikende sakara mwarenda tetweru abandi bakonyiringa ni mono yachi yasareka igono gote abana funsinga kukwanyorire cheki eyene getoro gekeo kwamentwa koromokia egere musome bokongu nainde karosome twetamate mubia nkonyorore gente kurunga scholarship abantu abange bakori ko bakanere gotyo tokoremeke asa masomo asense mwende abamenyi nigo bagokera egetambo kirekiga na goteba iga ona chikwendo twarete basa cyanyoru buyiga no mwesimi weito Steve bunarega iga atorendete nare boshikaba no ta komenta nare kende nare pasali twanyore pasali buya onde ta yotaranyora nanto gendrete tokoira nelimbi yamona asiga asingi yagendrete gotokonya ase binyore bibyeito ase wodi yeito okunirekera ensemo kobwa mono chipasali o kolire miroberio baunganire no mugafano ito Simbarati bakolire mirememi ya abana bache banyore chipasali bagende skuru igente kanane twale goteba amagendero nari gento kiengencho una kunira abanafunzi akonya ne chipara chito bunagendrete guchikuna elio oborabu bobe ase wodi yeito Nkurubatere gataseni kyagatembe kurega ase kaunti ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri Biamano omulikito Daniel Ontiri asengencho yoroboti oruo ekero tutigarite ase chibasari omubaro monene nigo bwesokia aso kuya chifom chechi basari imeye wodi ya Gisusu aso MCA bwe wodi yo omuske Anthony Kirage ateba buna abagakorokia owisaneka kwaye guchia aso murobilyo yo engana boigo yabage kwegwa okoboko amana bamenyi bechinsemecho Samarita ngoro Anthony Nkundikirage MCA bwe wodi ya Gisusu itikolia rero nilitwali kwena na chifom che basari chia form 3 na form 4 asaba iboli be ward ya Gisusu abantu go bacha so bonge sana naende tuwatemere kuruchi form bila ubaguzi kire sublocation njanya ore form mpaka chera abantu bande batonga batanyoreti lakini twakorera ushauri nke toigwananire chifom chinde chiche elinde bali batanyora banyore chifom ekyo igo asaba abantu bali banyora chifom litukolie kwirani lyo moyali litukolie chuma elinde tonyali kolia gokorobora isi bokonyora chibesa kulingana na executive ekora uno mugabana abatebeta abantu ego bakwegwa chirwa isano around yenye chirwa isano bakwegwa previously bari kuru 3000 igo nimanye tinga chibesa chirwa isano nchikonya abayiboli aba ase amangane school fees abana ba grade 10 ntoyibona ntinga abagocha kwegwa after banyorere admission ase chiskuru chabo bone gamba gendrete mbara bachire skuru mbara batragenda but by next month nimanyite ngorutoro nende chi form chinde cha grade 10 elinde na barabu banyore ebasari ego chikubakonya ase skuru gorende angwakira bayiboli mbiamano twatware cooperation ingia ndeta yo fel nande ngonyora tole twensi muno mwambia tebiri sanga goikaga ene ikaga saa moja chiamambia lakini bwana asinginja abantu balenga abange bwana twiki o maana ndagete gote bangi kisasa isikia rero twagokire anyorire form igongwira ni county government itungambia mono pamoja na bachief officers ya waito balengera iga bakorire gasi pira ukwegemea upande wa kirembi ya mono Sengenje county ya torete iramaya oyo tanyora nerengo chachire nchena nyora emo ya fonfo Sengenje abantu benga bange magega yengenangeni ya masomo ayo musubati Farida Mura okemwa kororekana kulima eyenkobwatikana no gutatwara chibesa chisaine ni goli tukulia lero ya mateyo yanyora omwesa magega yogosirwa kurwa aso mubwatani oyo obwatomo yomia kurwa ase bunge yabo machoge aselieta razalaz
Onyancha kagukwana kurwa asenkeyo imeye ward ya Bosoti Sengera Onyancha niga beriga koene kibuna ingana yamora gotiga eskuru negento kyalinge kyogo ichane mono niga bwatuka chiringi chiribu 30 nabo igo kwagachira eyamateyo enyumba iyo koroseria endagira Mulikeito Harun Ototo Nyangiri na roboti orwo Samarita ankuru Farida mara okemo na retata lakini kabuna tayo mama na ruba tiri bage nigoba amoko munne ko chiase ya mate ya Frida mura okemwa kurwa ase chinsemo chanya kuiba ya mate e wodi ya Bosoti Sengera ebunge ya Machoge Chache magiga yo moro kiwa oyo weskuru ya barokia ya Kenya TTC konyora ogosiro ele nyala kabaga gochikogendereria amasoma ye no mwana we ku Frida wona iga na January eri abana bakare teaching practice lakini tokorre kiribu ase TV tote buno mwana oyo kuri skuru igo ninkari masomo amora nigatenete kubwatikana no kubura kwenibo ase abwate esira enene eyetant shiringi chiribu emia emo na 40 ase skuru eyo kulinde litukulia lero nigo eyamateyo ya Nyarukabage kogokigwa ubwatikana amo noyomo bwabali bwatomo yo muya gwesokia na gusira eyamateyo esaba bwatokera chibesa cyamasomo wetane chiringi chiribu 30 nabo igo kubasira chinsemo chinde asingenjo yugo konyo mwana oyo nakebegeke erinere achuini abana ba eri bagende na teaching practice bwango iga bakareke bajago bakora I also felt an embarrassment to the family. Ekiagara abana bande bakare teaching practice Frida araria inka boigo ase omoyo yoyo Onyanja oyoboigo orkiriganga yokoligia ekirogo gya siasa sobochalo mwaka bwechirwe na 2025 nigo airwa na kwagachira ya mateyua enyumba ya korosia endagira nkarora takobia indue okonya somwana Frida bweka tiangiche nkonyo mongno ndusie nyumba obosoku we nyumba chyo bunyansi seito majoja chache nakike moroche na chire amabati ase ensemo yaye Frida naboige ya mate yaye nikobera ningambu ya mono ase oko sirwa ko Banyarukaba kanyora naboigo kolira guchikogendera na masomaye nande na tebire mbya muno iriya kabiri nabire kingo chandika twabire togo chandika twensi asengencho yabo ko muntu bwata senka yaitu lakini rende Nyasaye no muya otwancheire twabire togo konyo mwishimye ngo twabambya nande mbya muno Aaron Ototo Nyangiri Gatembe TV Biamono Omurikeito Aaron Ototo ase orobotiuru asoboi kiranu Mwanchumurigereria orobotiuru na rugutoira aso mutimoko asensementangani yekionga chinsa inya kurene nkoira na tole asige kagetalie getambe elingendere gukomanya tobasa guskare Gitebe Technical Training Institute nigo ekorwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasiba kwegeria obwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bwechianga nebinto ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara
chimashin chekerero nebinde binge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge byokwegelia ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asa malieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu munene ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution igwecha saya asengencho etagete komenta uchusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cy'obufundi byamo boigon kwegelia bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegelia igoriye chinguru cy'omuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbaitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurasomochi omogwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ongaga, a Dean of Student, Getwebe Training Institute. Iga karokware mwana ugetwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire kwaleto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300 Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga nkwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu inche no manyagitari iri nikemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao nabonta getogotanga senyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyeroka so monubweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka maguru inse twarigere the internal organs cha uchons pina kichigo function tokonyora chiricha zero function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies
cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali ako na gusumbwa ntobwata mariogo ya maino ntobwata mariogo ya marwaire emeki eri etichete emeki ngo tichere ya chikore ntoboko ngwa senkoro igonga mariogo ali agotichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga atarabu yanto nyabwate ntobwata mariogo ali akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo nkorigereri tore nonye na mang'ana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo aya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo nari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusia China asamange bakeresimi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Chumu ligereria karibu asensemo ya kabere keunga achinsainya omugavana bwe county ya Kiambu Omusike Kimani wa Matangi nigaberega komocha chisege chiage siasa asogosaririrwa enibo yaye obotuko bugukira alitukuria rero kagukwana amana bariki bamangana ime iyo muchu Nairobi Omusike wa Matangi nigo abereka goichanirege kore asensemo yaye yobonchuriria yabeteke gusaganwa nenibe nyinge gusarigwa amana abantu abo barendire amana abanyanyimbo ng'anonye kabwate ogochika korwa ase kigambiro. Haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku. Niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na hoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi namwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya lakini mikono bado niko naye. Wamenifanyia haya lakini akili bado niko naye. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona, watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana wa Matangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26, kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512, kuweka mataa karibu 1024 za sola, kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko, sasa masoko 12 imejengwa na kaunti, na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Umurai we kiama gia ODM Omusike Daktari Oburu Odinga nigachakia emisangirikano yogusangiriria ebirengererio asaikirana chinsemo chia Kibra ime yomucho Nairobi.
gukwana na bananchi umusiko buru ni gaburirie okubwaterana imeye kiama gia ODM asiboigo agoserere bali bonsi batagete gochikunganya kurua ase kiamekyo na goteba buna onde tayo orange kubaselia. Ni muhimu zaidi. Hata wakati tulikuwa tunafanya demonstrations, Kibra ndio ilikuwa line ya mbele kwa kufanyia Wakenya demonstrations ya kupata uhuru. Kwa hivyo watu wa Kibra, mimi nilionea ya kwamba nianze mikutano yangu zote za Kenya hapa Kibra siku ya leo kwa makumbusho ya Raila, kwa sababu hii ndio ilikuwa bedroom yake. Sisi tumetoka Kilifi jana, na tuliporudi hapa Nairobi niliamua mkutano yangu ya kwanza ya hadhara itakuwa hapa Kibra. Na hii mkutano maana yake na umuhimu yake umuhimu ya hii mkutano ni ya kwamba sisi tumeamua tukiendelea mbele vile Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based government. Tumekuja hapa kutangaza ya kwamba tutakuwa hapo mpaka 2027, lakini mbele ya 2027 tutajadiliana na vyama vingine, kwa sababu hatuwezi kungojea mpaka siku ya uchaguzi. Ni lazima sisi kama chama cha ODM tujitayarishe, na tunaweza kujitayarisha tukiwa tumekuwa na umoja. Na sisi lazima tuendelee pamoja, na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama. Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe, anaondoke peke yake. Mwanchomo ligereria oroboti oru na rorogoto ikyo mweri wa mangana itama ya chinsa inya tugwakirembia muno asengenche wanja gusanga naintwe ase emirobelio ao na boigo amaya genda gutwara oboligereri borobia imeya Getembe TV na boigo twara obotuko borobia nigo twakabera na Wilson Makoli korugalia sense mu yebimanyererio Mike Willis nere oenekia eliogi ne chibicha bya gwikirbia na incheni gonkoro kwa Ruth Kemunto. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'icyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara
machine chekerero nebindebinge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igure pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asamali tankuru kwa Alpato Maliba mwalimu omonene ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire buya sana asogotwa institution igwecha saya aseng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi chobufundi nabo boliri moleta abana wachese skuru eye linde banyore system chobufundi buyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igurye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ongaga, a Dean of Student, Getwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana ugetwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoso. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakire simi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.